Mandanga kato dari nan gadih, tapacak paluah gaek, malah nan baparak tabu, jawab tak ado gaek kini. Lah bungin jawab di Pak Gaek tu mah, ndak bisa babunyi lai, baru batanyo Sutan Asrul. Kini ciko malah di gaek tukang nan ma, nan mambuek. Dangakan bana malah di urang mudo nan ka jadi rajo di siko, nan mambuek malah galang ko kini. Indak ado lain daripado ambo, ambo sandiri mancetaknyo urang mudo. Ambo sandiri malah mancetaknyo, tak ado lain daripado ambo. Sinan bakato jaleh-jaleh, tumpak kapado Sutan kini. Nan ka jadi rajo di sinan, nan banamo nan Sutan Asrul. Jaleh-jaleh gaek katokan, iyo kok gaek nan mambuek, iyo kok gaek nan manjadi. Iyo gaek malah nan mambuek galang itu bana katonyo kini. Cubo jalehkan kini-kini, nak samo sanang dalam ati, nak sajuak di kiro-kiro. Indak guno malah dirantang lamo. Kalau itu nan ka disabuik, kalau cok itu nan ka dibilang, tumpak di badan nak diri gaek. Gaek memang nan mambuek, tapi si Upiak tak picayo, ka baa juo badan kito. Kini ciko kato urang nan gadih, dangakan bana malah di tuan, iyo tuan Sutan Asrul, kito nan buliah capek kawin, tanyokan bana di Pak Gaek, sia bana urang nan mambuek, tak mungkin buatan gaek nangko. Cubo tanyokan ka gaek ko, barang siapo malah nan tibo, iyo nan mambuek malah galang ko, kok iyo malah di gaek jalehnyo, atau kok galang malah gaek cilo. Itu bana katonyo kini, rancak jalehkan nan mambuek, itu bana kato nan gadih, ka sajaleh urang nan mambuek, asa tibo urang tu di adapan kito, di sinan kawin dilansuangkan. Itu bana malahnyo kini, lah baarak-arak sapanuah nagari, baso Sutan Asrul ka jadi rajo, ka kawin jo Puti Lenggoreni, galang lah sudah kecek urang. Alah lah pai gaek ko kini, hanyo kabakan malah di rajo, tapaso manjapuik si buyuang tu, anak tu jaleh urang buruak, babaju terak tumere, basarawa batumbok-tumbok, lah lamo di dalam rimbo. Itu bana malahnyo kini, den bilang bana jaleh-jaleh, tumpak kapado malah badan inyo, nan gaek malah bajalan tadi, litak-litak gaek bajalan, ibo ati bana mancaliaknyo. Alah lah lansuang gaek ka ladangnyo, satolah tibo di ladang tabu, ondeh nak kanduang Sutan baru datang, ondeh nak kanduang sayang gaek, lah ditarimo nak e galang di rajo, tapi hasianyo balun tantu. Mangalo hasianyo gaek balun tantu, manga kok gaek serahkan galang tu kini, sabalun ado hasia di kito atau kok ado itam putiah, cito bana katonyo kini, balun jaleh dapek di awak, manga galang gaek sarahkan, cito katonyo kini. Ondeh nak kanduang Sutan baru tibo, ambo takuik di rajo siko, rajo siko nak sangat pamberang kini, ciko di nak kanduang gaek tasuruah tasarayo manjapuik Sutan datang kamari. Tunangan anak rajo tu bana nan manyuruah japuik, sia bana nan mambuek galang, itu kato urang nan gadih tu, sabalun malah Sutan dijapuikkan, nan gaek balun buliah pulang, gaek mungkin nyo tahan nan di sinan. onde nak kanduang, tolonglah baa, kato sampai Sutan Asril manjawab, onde gaek dangakan bana, iko contohnyo parasaian, iko modelnyo baju ambo, galanggang rami ka ambo liek gaek. Basabalah gaek tantang itu, bia nyo dapuik kito kamari, itu bana kato Sutan, rancak mati pado iduik manangguang samacam iko bana, itu kato Sutan Asril, parasaian gaek nan ambo tangguang, kalau ambo kaban parasaian aia mato sajo tantangannyo. Pilagam anak punai tanah, gilo mairam mangkuak juo, sajak sacakam gaek dari tanah, gilo jo timang buruak juo. Gilo ditimang malah buruak juo, itu bana katonyo kini, sadang untuang kadian alah nan den bilang, malah nan Sutan tadi banamo nan Sutan Asril, kini ceko malah digaek. Tumpak kapado gaek badan diri, kini ceko sabananyo, kok gaek malah kini ceko kareh ati, tapaso ambo pai juo. Tapaso ambo kareh manuruikkan gaek, ibo pulo ambo digaek, bialah malu badan ambo sajo gaek sampai taniayo, cek itu bana kato Sutan, tumpak pandapek gaek badan ambo. Bia taniayo gaek badan diri, sajo urang taniayo di badan kito, baitu bana katonyo Sutan, dan etong sinan malah kini mandanga kato anak ketek, sinan ka gaek ka tamano, onde nak kanduang sayang gaek, ibo bacari lai jo si Buyuang. Kok nyampang nak salah karajo kito tapabuek, kok kanyo pancuang nak Sutan Dirajo, bialah mati nak kito kaduonyo, lah sanang pulo ati gaek, yo nak kanduang ulah digaek, ang taniayo tabu sabatang buek ulah, itu bana katonyo kini. Tabu sabatang malah buek ulah, itu bana katonyo kini, indak guno dirantang lamo, indak tabilang lamo lai. Sadangkan inyo malah nan Sutan tadi, nan banamo nan Sutan Asril, tapaso pai jo gaek tadi, lah bajalan samo jo gaek, talitak-litak gaek mambawo, onde nak kanduang Sutan baru dapek. Bialah buruak nak pakaian Sutan, kok lai nak untuang kadian alah, kok lai mukabua malah galang nak buatan kito tadi, kito ka kayo nak sudah iko, sudah pangangkatan rajo baru nak. Caitu bana katonyo kini, indak guno dirantang lamo, indak tabilang lamo lai, sadang untuang kadian alah, nan den bilang, nan den etong samaso itu, gaek bajalan lah nan jo Sutan. Nan bajalan talitak-litak, nan bajalan talete-lete, caliak kasang manjalang junjuang, lah talitak taeleh-eleh, bantuak alang manjalang junjuang, nan den bilang samaso itu, jauah tantu basarang ampia. Jauah jaleh basarang ampia, tando ampia kito jalekan, tumpak kapado badan Sutan. Ruponyo samaso itu, lah tampak ustano rajo, urang rami indak tabado. Nan inyo malah baliau Sutan Malayonyo kini, nan banamo Sutan Asrul, nan kakak nan Sutan Asril, lah duduak di ateh gajah kuniang, lah diarak-arak ilia mudiak, tando ka kawin ari itu. Baliau ka diambiak jadi rajo, mamarentah nagari satumpak tu. Rajo Iban di ayahnyo, pusakonyo jawek iduik, baitu bana maso itu. Sababnyo satu-satu anaknyo, kato ayahnyo, nan itu nan mambaleh guno. Kok tak baliak Sutan Asrul, mungkin ka mati badan ambo, indak tabado sakik mangato. Itu Buliah bana katonyo kini, ndak guno dirantang lai, sadang untuang takadi alah batumpak di Sutan Asril. Mancaliak urang sangaik rami, indak tabado ibo ati, badaso bana kakak ambo, indak nan lain nan mambuek karajo caro iko, lah sanang pulo ati liau. Indak takana ambo dalam ngarai dalam nyo campakkan di kakak kini. Indak jo jaleh ambo dek inyo duduak di ateh gajah kuniang, duduak di buah payuang gadang, dicirai langik-langik pulo. Urang nan banyak mairiangkan, di kasua inang jo panginang, di api angku jo pangulu, indak tampak nan buruak. Dibilanglah Sutan maso itu, agak dek inyo Sutan Asril ati tasingguang maso itu, mancaliak kakak sangaik gagah, lakek pakaian angkak taniang. Ari badarok patang juo, bakato sinan Sutan Palembang, kabakeh molah nan ka jadi minantunyo, nak kanduang si Upiak Lenggogeni. Kok galang alah lah dapek kandak ati, lah cocok galang kaduonyo, mungkin yo kini lansuang kawin. Bakato di sinan molah inyo kini, danga di ayah sabananyo, soal kawin molah pakaro murah, soal kawin ayah jan cameh. Takeo aia di musang, gulai atinyo sabalango, jan diambiak bagalusang, rancak baungai naknyo lamo tu ai. Kok tagak di Sungai Barangek, buliah tampak labuan kapak, opak e jan cameh-cameh, tak ka lari gunuang dikaja, itu bana kato nan gadi. Itulah kato sabananyo, kini cuko lai di nak kanduang, tumpak kapado nak badan kito, memang co itu sabananyo, itu papatah dari dolu, indak lupuik sampai kininyo, jan acok bapitua juo. Tapi samantang nak pun baitu, indak elok balalai-lalai, panjek tilawi tenggi-tenggi, tibo di bawah pacah balah, bagolek taruih ka ilaman, tajamua pandan di subarang. Koleh ka lai rancak kini, nyawa di dalam tangan Allah, pareman banyak capek tangan, sulik mati salah sorang. Itu bana malah nyo kini, den etongkan samaso itu, tumpak kapado Sutan Asril. Mancaliak urang sangaik rami, mancaliak pareman ilia mudiak, gak sorang haram nan manyapo, gak sorang indak nan tahu, lain bana kawan-kawan ko, itu bana nan kato Asril. Awak yo lain bana dari nan sudah, babaju cabiak di badan, basarawa lah batumbok-tumbok, nan co itulah Sutan kini, nan den bilang-bilangkan bana, langsuang ka laman rumah mandi. Langsuang. Langsuang ka laman di rumah mandi, sato tibo di rumah tu agak lai inyo tibo di sinan. Nan den etong lah Sutan tadi, nan banamo lah Sutan Asrul. Sutan Asrul indak manampak adiak kanduangnyo, entong bararak ilia mudiak, duduak di ateh gajah kuniang, dek kanduang indak takana, indak tampak doh lai adiaknyo tibo. Baru den etong nan ayah kanduang Sutan, di adapan mulai nyo supiak lenggo geni, Sutan Asrul tibo di laman, babunyi bunyi-bunyian, mancareceh situ peyonjang, babunyi balam tigo gayo, bakukuak kinantan cuci. Malenggok sandi 30, bakaja cacak ateh paren, tando urang barasa nan lah tibo, mandanga bunyi-bunyian, babunyi rangkiang liau. Agak sajo wakatu itu, ruponyo malah tadanga caro itu, takajuik supiak dalam karando, balakak pintu karando, kalua dari biliak dalam, caliak Sutan. Oh, ka tangah laman. Caliak lah Sutan ka laman, jaleh sakali malah Sutan Asrul, bakato sinan malah si Upiak. Danga di bapak kanduang kami, kini cuko lah dek ayah, arahkan caliak ka laman itu sia tu nan duduak tu. Nan babaju malah cabiak-cabiak, bakain malah batumbok-tumbok, caitu bana katonyo kini, iko koma nan pandai mambuek galang, saroman jo galang nan ambo bao. Bukannyo buek paek galang ko kini, indak nyo cetak baru kini, galang pusako sajak dolu, wakatu kami ka barangkek dari nagari asa ambo. Sasudah mandapek bungo garando, mambuek duo buah pambao tuan kanduang ambo ciek. Pambao ambo malah ciek pulo, tuannyo jatuah masuak lurah, yai. Tuan lah jatuah masuak ngarai, ka dalam ngarai nan dalam, baitu bana malah kini, tumpak kapado badan inyo. Den bilang samaso itu, den etong bana jaleh-jaleh, katonyo caliak lai kini-kini, mancaliak ayah ka laman, lah tampak nan Sutan Asril. Sato lah jaleh Sutan Asril, onde nak kanduang Sutan Asril, iyo ko ang nak e nan lah tibo, iyo ambo ya kini lah tibo, lah naiak nan Sutan Asril. Sato tasabuik caro itu, nyo gorekan di Sutan Palembang, sutangkok malah Sutan tu kini, nan banamo nan Sutan Asrul, ditangkok kini di dubalang, ditahan dalam tahanan. Takabek malah di rumah jago, bubarlah alek sakutiko, urang lah banyak bisiak dasek, bamacam-macam nan tajadi, ado-ado sajo Sutan Palembang, anaknyo ka jadi rajo, tak jadi kini diangkeknyo. Anaknyo ka kawin tak jadi juo, iyolah malang bana tibo Sutan Asrul, itu bana katonyo kini. Baru dapek kaba nan sayie, bunyi kabanyo nan ketek tibo, itu kan anak nan barasa, itu kan anak malah baleh guno. Mungkin inyo ka diambiak jadi rajo, mamarentah malah nagari ko, ditarangkan bana ciek-ciek, baru den etong ayah kanduang, sarato jo Puti Kandai Aluih, itu bana malahnyo kini. Di adapan duduak nan basamo, baropok samo-samo liau, sinan batanyo malah nan tuo, kini ceko malah di nak kanduang, nan banamo nan Sutan Asir, baa bana asa dari rumah. Kok asa di rumah ka ditanyo, takalo maso dahulunyo, batulak kami baduo di nagari, ambo acok pulang ka kampuang, kok inyo ilang dak tantu sajo, wakatu kami barangkek. Ado jalan ya basimpang duo, sasimpang jalan ka rimbo, sasimpang jalan masuak kampuang, nan rancak jalan nan nyo tampuah, nan buruak ambo manampuahnyo. Itu parasaian ambo tampuah, sasudah itu ambo pulang, dek ayah lah sakik mato, lo bari keciang di ayah, lo balikan ambo kudo nan buruak, kudo pincang ambo nyo balian. Inyo bakudo malah rancak bana, bakudo santiang inyo pai mancari bungo, mancari bungo nilo nali, ka ubek mato ayah kanduang ko. Untuang sampai ambo jo kudo nan litak tu. Sampai ambo ka rumah malah inyo lenggo beni, dek inyo mangko tantu tampek bungo nilo nali nan ditawan dewa dangan dewi, diam di anjuang tujuah pangkek, batujuah rajo manjago. Nan punyo bungo malah nilo nali, nan banamo lek Putra Dewi, lalok juo ambo tingga, 3 bulan laloknyo dolu, tingga lai 3 ari kapatang ko, di sinan ambo maambiak bungo, mungkin ambo tibo di luanyo, inyo tasintak malah saluruahnyo. Soal ka ribuik urang di sinan, baitu bana katonyo kini, tasabuik sajarah caro itu, sabaso Sutan malah inyo nan manjapuik, nan mambawo bungo maso itu. Baru bakato malah nan inyo si Upiak Putiah inyo tadi, nan banamo Lelenggo Geni, kini ciko lai nan di ayah, sarato mandeh kanduang kami, tumpak di badan diri ambo, bukan Sutan Asrul malah suami ambo. Nan kami usah lai dikawinkan, nan kami lah kawin jo tuan kanduang, nan banamo malah Sutan Asril, itu bana katonyo kini, kami lah kawin samaso di nagari, kini kok ka baralek tuan jadi rajo. Alek itu sajo lah dilansuangkan, nan kami lah sudah kawin, baru tasabuik caro itu, indak tangguang berang ayahnyo. Kini ciko malah di dubalang, pajapuik nan Sutan Asrul, hukum pancuang di ari kini, anak nan indak lah nak kanduang. Lah baleh lah guno. Itu bana katonyo kini, dihukum pancuangnyo ari kini, sato tasabuik caro itu, dubalang nan kanyo suruahnyo japuik nan Sutan Asrul sadang takabek juo kini. Tatahan malah di rumah jago, sato dijapuik kakak kanduangnyo, lah tibo malah goreh ka dubalang, maso Sutan Asrul ka dihukum pancuang dek tuan nyai. Ah, bakato di sinan Sutan Asril, kalau nyo kakak ya ka dibunuah, kalau kakak ka dihukum pancuang, baiyo kami nan badusa. Nah. Japuik dahulu malah adiak ambo, iyo malah samaso dolu. Japuiklah kakak kontan kami nan tuo malah jolong badukuang. Nan banamo Siti Mak Rasai tingga di Taluak Kualo Aia Itam, mangko ka dibunuah lo kakak nan tangah. Cak itu bana katonyo kini, baa tu di ayah dangan mandeh, landeh kanduang ai. Cak itu bana malahnyo kini, dek ayah urang lah ulia, dek inyo niniaknyo urang ulia, disaru kian kumari, diimbau dipanggia sajo. Cincin di anak kontan inyo, indak guno tarantang lamo. Sakijok mato garak tibo, sakijok mato inyo datang, indak tarago ka dipanggia, tu Sutan baliak di rantau juo. Lah bi tibo di adapan ayah den etong samaso itu. Nan tuo Suti Mak Rasai, anak diputi limo kapeh, sudah itu nan Sutan Asrul kamba samo lahia jo Sutan Asril. Nan bonsu nan Sutan Asril baru ditimbang wakatu itu, ditatokan di ayah kanduang, ukuman ayah hukum pancuang. Bakato di sinan si Upiak Suti Mak Rasai, adiak di ambo ya kaduonyo, sadang jo urang lain salah lah batimbang, nan utang bisa kito bayia. Apo lagi adiak jo kakak, apo lagi anak jo bapak, kok utang bia ka dibayia, salah ditimbang labiah doh. Malu dek Tuan. Ka ilia den anak manyubarang, ka mudiak anak pandakian. Nan curito malah sajarah Sutan Palembang, sainggo iko ditamatkan, Tuan ai. Baladang malah mudiak padang tampek, ditanam malah sarumpun pelo, ditanam anak sanjo rayo. Sutan Palembang sejarahnyo sudahlah tamat, tapi kawan-kawan usah ragu pulo, rekaman baru lai juo. Nak urang dari dan Koto Baru ka ilia anak sanjo rayo, asa kalua rekaman baru, cetakkan mudah setia juo, Datuak ai. Kok ilia ka balai Koto Baru, ka mudiak anak Palo Banda, ka mudiak anak Paniari. Kok lah lapeh sobat ka tingkek ati, kok basobok toko mudah setia, mancaliak kaset basanang ati, adiak kanduang. Pucuak paua dan sularo paua, pucuak mingkudu didayuangkan, diambiak anak Koto Tuo. Kini lah jauah sobat samo jauah, kok rindu samo dimanuangkan, bali kita suaro ka tadanga juo, lah diak kanduang. Ka ilia den anak pai mandi, ka mudiak anak ka tapian, ka mudiak padang Paniari. Antah baa lah badan kini, sajak mulai badarekaman, kampuang parik tajalang lai, adiak kanduang. Kok si Upiak dan si Hasan Simar barumah di parak laweh. Kalau ingin capek batamu dangan gambar, bali pita ka tingkekan. Ati Datuak Nyai.